pocos kilómetros de la frontera con Asturies, alcontramos la guapa villa marinera de Foz. Foz ye un municipiu costeru a veres del mar Cantábricu, na desembocadura del ríu Masma, nonde se forma la ría de Foz. Demientres los sieglos XVI y XVII, Foz cuntó con un impresionante puertu y con unu de los tres astilleros más importantes de Galiza. Encamentamos que conozcáis Foz, esfrutar de les sos impresionantes sableres, cantiles y tola variedá gastronómica qu'esta guapa villa marinera nos ofrez.